ja. Maar goed, maak een sound, joy to hear. Wat is dat? Dawns y dail. Fe weiddodd gwynt yr hydref, mae'n weiddwr heb i ail. Dewch i sgwâr y pentre i gyd i weled dawns y dail. Rwy'n mynd i alw'r dawnswyr o'r perthu ac o'r coed, a byddant yma cyn bo hir yn dawnsio ar ysgafn droed. I ffwrdd â gwynt yr hydref, a'i sŵn fel taran gref, a chyn bo hir, fe ddaeth yn ôl ar dawnswyr gydag ef. Oll yn ei gwisgoedd lliwgar, o'r glyn a choed yr ardd, rhai mewn melin gwyrdd a choch, a rhai mewn porffor hardd. Lyw nos, ni chlywir medden nhw, ond hwtian oer y gwdi hw. Mae pawb a phopeth yn y cwm yn ddistaw bach yn cysgu'n drwm.